No one's quite sure just how many Pacific Islanders arrive in New Zealand every year. Surprisingly, the Departments of Immigration, Statistics and Island Affairs were unable to give us an accurate figure. But it seems a reasonable estimate would be that so far this year, about 9,000 islanders have arrived in this country, the vast majority of them on 3-month work permits. The number of islanders now living permanently in New Zealand is believed to be about 60,000, of which 40,000 are in Auckland. Every plane arriving at Auckland has its full quota of new arrivals. Wide-eyed and a little bewildered, they have very little idea of what to expect here. Many speak only limited English, have no experience of urban life, and carry most of their worldly possessions with them. Mālō e lelei, and welcome to Kumi Fonua, a platform focused on highlighting our grandparents' journey from Tonga to New Zealand. Ko hoku hingoa ko Filo Manuao ʻAholelei, lele mai mei Kolomotuʻa mo Lapaha. And today, I'm here with my grandpa, Filo ʻAholelei. Talanoa Tupuʻanga. Papa Filo, can you please share with us a little bit about your family background, your parents, your siblings, and where you grew up in Tonga? Ko e hingoa ʻeku tangataʻeiki mo e mātuʻa, ko e hingoa ʻeku faʻē ko e hingoa Mele Tuʻituʻu. Mei Mapo ia. Mahalo naʻe tupu mai ʻa e hiki mai mei kolo ki Muʻa. Haʻu ia ʻo kau he kau ʻapu mei Muʻa pea haʻu ʻe mai ma Mele Mālie. ʻE, Mele ʻAholelei, ʻo e tupuʻanga mei he fefine ʻo ʻAnaliu. ʻO e fefine ia, ʻo e fānau. Ka ʻoku ʻikai ke fiefia ʻe hake. Siʻi kau tangata ʻe fānau ʻe ʻAna, kau tangata ngāue, mai pē ʻe ʻAna fai ni kinautolu. Akonaki kinautolu pea ʻikai ke loto ange he lotu. He naʻa Katolika nautolu he mānava iiki. Mau toko fā mautolu tangata. ʻA e fānau fefine toko fitu pea toko valu mei. ʻA mau toko fā tangata mautolu ʻi Mapo. Pea sai mau lave mau ʻapi. ʻI ai mau, mau taila mai, mai, ʻi Seli. ʻA mai pea ʻo e fefine pē ʻa e tō ake ai ia ʻo Mataivaha. ʻA mai ma siu ki ʻEua. ʻA ia ʻo mei Tonga. ʻA ʻo tō fānau ʻa mali ʻo ʻai ma e hingoa ʻa mai. Talanoa Kumi Fonua mai ki Nuʻusila ni. Papa, can you share with us the reason behind why and how you came to New Zealand? ʻIo. ʻA ia ʻoku sai ʻo ai, pea haʻu pea u maʻu fai mai pea u ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke fai. ʻOku teuteu ange e teuteu. Pea te mālohi e funga ʻikai, ʻi he foʻi e fuʻu ʻapi. Tau lahi pē ʻoku hoko ki Tanitini. Nofo ai ʻo kalani ē, ʻoku fuʻu ʻapi ʻa e maha ka Tanitini, ui ange ʻo haʻange ai. Mo ʻalu ki ai mai ʻa taha ki muʻa. ʻI Fafufa, Faʻemiu, toki Tanitini, ʻo ke ua. ʻI Fafufa. He ko e kei mu tonu ʻi te marae te ʻaliki ai. Papau ʻi te uteu pai tō fua vahela. ʻI te ʻaki tā vea kovi fō. Mai vae. Ia ʻo haʻu mei te ʻo haʻu ia mō fō ai. ʻO fisi ne ke fō ai. Ka haʻu mei ʻo haʻu ia ni. ʻO ia ni. ʻE tō ʻave ʻo tama mei ʻAositelēlia. ʻE tuʻu mai ʻa te ʻOlani. ʻO fō ai. He fua ke ʻo tama ʻAmelika ʻe mamaʻo ia. ʻO vea ʻo fua ʻi Pasifiki, Fisi mo Tonga ʻo Haʻamoa ʻo Upe. ʻO mea ngā taimi. Mole he taimi he teuteu, mole he taimi. He toe fakamā ʻo tama ʻi. ʻE ʻave ʻo kita. Fakamālō pē ki he ʻEiki mo e Kuini Maʻata. ʻE ngaahi kei mo e ngaahi taha. Ngaahi kei mo ia ai. ʻOi te mālō pē, fakamālō ki he ʻEiki pē. Te loa ke lotu. ʻE pau. ʻE ngaahi vale, ʻe ngaahi kovi. Talanoa ki he faingataʻa mo e faingamālie naʻa ke aʻusia. Papa, do you remember any struggles that you faced when you came to New Zealand? And can you tell us what opportunities you received when you came to New Zealand? Faingamālie pē ʻi haʻu ʻi he haʻu sio he meʻa ʻo faingataʻa. ʻE tokanga he meʻa ʻe teuteu he haʻu ʻo aʻu ʻi Tonga. ʻO e feinga fō. Pea ko e meʻa ke manatu ʻa e Tonga ʻi he meʻa ʻo feinga ia. He ʻoku fakaʻosi ai, pea u aʻu ki he fō ʻe faingataʻa ia meʻa fō. Tokanga pē ki he meʻa lotu pea te tuangi fai e ngāue lelei ko ē pē kakai ʻo te anga kovi ka nau tō pē te ʻau ha meʻa hana. Ko e ʻOtua ʻoku pule he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku hanga te kole ki ai he meʻa kotoa pē ke tokoniʻi kita. Ko e meʻa ngāue ʻa e muʻomuʻa pē kiate au. He taimi ʻoku haʻu ai eni. ʻOsi ʻeku hū ʻo kumi ki ngāue. Ke noho pē ki ngāue. Ke maʻu sēniti ʻoku meʻa ʻoku loto ki ai. Meʻakai ko e meʻa ia. Pau ke te ngāue, ke tokoni mai kia kita. ʻOku kau he kau ngāue leipa ki he ngaahi langa fale mo e meʻa. ʻOku meʻa fai ko e tānaki e faʻo ʻo e papa ʻoku tuku he faketaha pea ʻoku taʻaki faʻo mei he papa. Talanoa fakaʻamu ki he kahaʻu. Grandpa, can you share with us a little bit about your life now and what you hope for in the future? ʻIo. Mahuʻinga pē ʻa e ʻapi. ʻE te ngāue pē te ngāue nei. ʻA e te kākā. Ko e meʻa mahuʻinga ʻe he ʻilo e meʻa ʻoku lea ki pea tui ki ai. Ko e meʻa ʻoku tau ʻi he lotu, tau fufuka meʻa ʻoku lelei, e meʻa ʻoku fakamai ʻau ngāue ʻau fai lotu. ʻE tau tui maʻu pē he tuʻutuʻuni ʻa e Tohi Tapu mo e tau muimui ki ai ʻo e tau moʻui lelei. Mālō e pē ʻo maʻu he fefine. Ko ai ke kāinga, mālō, mālō mai, mālō mo ʻofa. Mai ai mautolu, ʻo tokoni mai he ngaahi meʻa ʻoku mau kole ki ai. Mālō. Thank you, Papa, for taking your time and for telling us your story about how you traveled from Tonga to New Zealand. Mālō. One story that inspired me was when you used boxing as a way to travel around the world. Mālō. And I just want to take that in. I hope you enjoyed our talk and tune in for our next talk with Hezekiah Mann.